Ay, ay, ay. Voilà, akkagi, c'est bon. Non, ulac tafat. Sbi Rebbi, ad ceɛleɣ tafat ihi. Voilà, akkagi. Ah, c'est bon, tella tafat. Bien, azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Acu ad d-nini? Ad nehder ciṭuḥ ɣef JSK. JSK tettwalim anda d-teggra. Nekkini ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Akk Iqbayliyen iḥemmlen la JSK. Ad d-metleɣ kan yiwet lḥaǧa. Nekk JSK d allen-iw. Kksen-iyi allen-iw, wwin-ten. Allen-iw kksen-itent Waɛraben, wwin-ten ad ssexdamen, ad ttwalin ayen i sen-iɛeǧben. Nekk ur ttwaliɣ ara, ṣafi. Yiwen JSK d ul-is. Kksen-as ul-is, ad ssexdamen akken i sen-iɛǧeb. Ḥemmel wihin, kreh wihin, ḥemmel wihin, kreh wihin. Ṣafi keččini, mačči d ul-ik. Yella yiwen JSK d imeẓẓuɣen-is. Sel-as i wihin kan, wihin ur sell ara. Yella yiwen JSK d lmux-is. Yella yiwen JSK d aɛebbuḍ-is. Yiwen d listuма-ines. Yiwen d ijeɣdan-is. Yiwen d idammen-is. Yiwen d iqejjaren-is. Yiwen d ifassen-is. La JSK, kul yiwen amek i tt-iḥemmel. Kul yiwen amek i tt-yebɣa. Lameɛna, nekk ḥemmleɣ-tt s ifassen-iw, ay tekkseḍ ifassen-iw, ad tesxedmeḍ yis-sen la JSK, ṣafi nekk ur ttekkiɣ ara. Mačči d JSK nekkini. Ittuɣaḍ lḥal. Avec tout ce qu'on a souffert, ayen ixdem Crif Mellal, iruḥ leɛtab-is, ur nɛemmed, ur nettwali. Adagi mačči d ddunit. Dɣa tura ad qeṣṣreɣ nekk d yiwen. D aḥbib aqdim, Saɛid Yeɛqub, akken ad ken-ɣer zik. Imecṭuḥen, seḥfeḍ yiwen n wawal. Enfin, ssneɣ-t déjà, mais iruḥ-iyi. At ddunit ay at laxert. D acu tebɣam tura? A tura ad s-nerr d les joueurs-nni n Mellal i ixesren. Mačči d les joueurs n Mellal. Ruḥet anda wen-yeɛǧeb. Ama d lbabur, ama d l'avion, ama d aṭaksi, ama d afurgu. Ma yella ccaf ur yessin ad yenher, mačči d widak irekben ur nessin ad nehren. D ccaf-nni inehren. Tura neẓra ad tdewrem akk ar Mellal, les joueurs-nni n Mellal, mačči les joueurs n Mellal. Lukan mazal Mellal tili ad terbeḥ. I tura akka ara neqqimet ay Iqbayliyen? Akka ara neqqimet? Akka ara neqqim tura, iṭeḥḥanen am wigi tura. Ǧaɛfer, Abu Ǧaɛfer aṭeḥḥan. Yir Iẓẓan aṭeḥḥan. Meṣṭafa Meɛzuzi aṭeḥḥan. Akk ičefčufen akk ixeddmen i les toilettes. D wigi ara ɣ-kksen JSK. C'est pas vrai, ça. Bezzaf, bezzaf, ilaq ad, ulac irgazen, amek kfan yergazen i ddin n Ṛebbi n teqbaylit-agi? Ǧeɛleɣ mačči ala 680 prisonniers i yellan d iqbayliyen. 680 prisonniers. 300 bonhommes rɣan. Ṣṣeḥ akken acu? Anda tetteddum akka ay Iqbayliyen? Vous êtes où? Ad d-tekkrem ad tdéfendim iman-nwen, neɣ ala? Ad d-tekkrem ad tettḥarbem ɣef wayla-nwen, neɣ ala? Neɣ nekkni ara iheddren akka Facebook, neɣ amek? Neɣ nekk i tettraǧum ad nnaɣeɣ, neɣ amek? Asmi nettnaɣ nekkni, nennuɣ, newwi-d. Acu ddin n Ṛebbi-agi? C'est pas possible. Est-ce que tebɣam ddunit-nwen kunwi ad tgerrez neɣ ad texnez? Est-ce que tebɣam ad tgerrez deg wakal-nwen, s wayla-nwen, s wayen tesɛam? Neɣ tebɣam ad teqqimem akkagi? Ay Aqbayli! Acu ken-yuɣen akka? Acu ken-yuɣen akka? Tuɣalem akk d iṭeḥḥanen, tuɣalem akk d ibaṭaren, tuɣalem akk d ikanaren, tuɣalem akk d imuṭuten. Win yeddan brum, ur yeksir ara s yiswen ad inehher, ad as-yeɛǧeb. Acu ssiɛqa-yagi? Sɛu ciṭuḥ n nnif-nni, ah. Au nom de vos ancêtres. Au nom n yemma-twen. Au nom n yiles-nwen. Au nom n tmurt-nwen. I leɛnaya n teqbaylit, a ddin n Ṛebbi. Kkret! Akit iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen. Telluẓem, telluẓem. Yaxi teqqarem niqal ur tesɛim ara acu ara teččem. Ahan ulac acu ara teččem. Yaxi asmi neqqar nekkni taqbaylit indépendante, teqqarem ulac acu ara teččem. Ahan ulac acu ara teččem ass-agi. Axi vous n'êtes pas indépendants. Aql-aken di laẓ, lmizirya. Acu ddin n Ṛebbi-agi? Ad d-iniɣ, les Sénégalais, ḥedd aḥunnu fell-awen, trebḥem Aɛraben, l'Afrique aux Africains. Ẓriɣ belli aṭas les pays européens, arabes, i yeččan times i la coupe-agi tewwi Sénégal. Eh ben, la coupe aux Africains, mačči aux Arabes. Lɛerb ur sɛin ara akk azal. Ulac-iten di l'Afrique du Nord. Ulac-iten di l'Afrique. L'Afrique am ass-a ad yuɣal c'est un grand continent akken yella, avec ses 30 000 millions de kilomètres carrés, avec tout ce qu'il a de richesse. Ah tiens, ad d-mmektiɣ yiwet lḥaǧa. I leɛnaya-nwen, init-iyi-d le plus grand pays i yesṭukin ddheb d Fransa. Ansi as-d-yekka ddheb-agi Fransa? Anda tesɛa ddheb? D ayen i d-tewwi di l'Afrique. Donc ad d-iniɣ vive l'Afrique. Ad nesɛa. Ad sen-d-iniɣ les Sénégalais, bravo. Je connais beaucoup de Sénégalais dagi. Azekka ruḥ ad ten-id-ssudneɣ akk yiwen yiwen. Kra n win wukud xedmeɣ d Asinigali, ad s-iniɣ bravo. Xas akkenni, ẓram akk belli sxedmen-ten Iṛumyen i lgirra-nni. Wwin-aɣ-ten-id. Wwin-ten-id, ttxelliṣen-ten. Tɛeddan fell-aneɣ. D'ailleurs, yella deg wawal, ar tura mazal. Yemma-k ad k-tini ur tteffeɣ ara, yella usnigal. Ddem-d asnigal berra. Xedmen, bon, xedmen tir deg-neɣ, mais mačči d la faute-nsen. D Iṛumyen i ten-isxedmen, d Iṛumyen i ɣ-ten-in-yewwin. Acu ara sen-nexdem nekni? Vive Sénégal, la Coupe d'Afrique teqqim i l'Afrique, l'Afrique aux Africains. Le Kabyle, la Kabylie aux Kabyles, la JSK aux Kabyles. La JSK mačči aux Algérois, ad ken-yehdu Rebbi, ah. La JSK mačči pour les islamistes, neɣ pour inahen-agi, ččefčufen-agi d-ikeččmen akka ar JSK, ah. La JSK mačči les voyous, ah. La JSK i yergazen, ah, am Crif Mellal d terbaɛt-is, ah. Zeɛfeɣ. Mačči akkagi i ttwaliɣ aqbayli. Zeɛfeɣ. Mačči akkagi d aqbayli. Zeɛfeɣ. Ur d-tefki ara teqbaylit irgazen am wigi. Zeɛfeɣ. Irgazen-a yettun taqbaylit. Tanemmirt-nwen. Ḥedd uḥanu fell-awen. Vive la Kabylie, libre et indépendante.